Цӕгат Ирыстоны ныр ис райсӕн лӕвар юридикон ӕххуыс алыгъуызон хъуыддӕгты фӕдыл. Бюро байгом кодтой ацы азы райдиан. Куыстуаты специалистты хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ситохаты Азӕ юридикон бюромӕ ӕрбацыд фыццӕгты ӕхсӕн. Ис ӕм курдиат, тыхсын ӕй кӕны къорд азы йӕ хӕдзар закъонмӕ гӕсгӕ йӕхиуыл ныффыссын йӕ бон кӕй нӕу, уый. Специалисттӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, йӕ хъуыддагмӕ йын лӕмбынӕг кӕй ӕркӕсдзысты, уымӕй. Да, в газете читала, в Растдзинад-е. Пока я довольна, этот, будут нам помогать. Цӕгат Ирыстоны лӕвар юридикон ӕххуыс исыны бюро байгом кодтой ацы азы райдиан. Уыцы ӕмгъуыдмӕ специалисттӕ ӕркастысты дыууын курдиатмӕ. Цӕрджытӕ ӕрбацӕуынц алыхуызон фарстатимӕ, баст вӕййынц исбонимӕ, социалон къабаз ӕмӕ ӕндӕртимӕ. Это прежде всего это устное консультирование, письменное консультирование, это составление жалоб, это составление ходатайств, это составление писем, это представление граждан в судах, это и в том числе и в органах государственной власти, и в муниципалитете. Барадон ӕххуыс райсӕн уыдзӕн районты дӕр. Уый фӕдыл юристтӕ цӕудзысты хъӕутӕм сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Основе выделили автомобиль, автомобиль-офис, который будет осуществлять свою работу в населенных, отдаленных населенных пунктах, а также районах республики. Составлен уже план мероприятий, выезда в районы для правового информирования и консультаций граждан. Бюройы кусджыты фӕлтӕрддзинад дызӕрдыггаг нӕу, ӕдӕппӕтӕй сты дыууын адӕймаджы. Штат сотрудников учреждения подобран тоже с таким условием, что это все профессионалы своего дела. Они являются бывшими, допустим, сотрудниками правоохранительных органов, наших органов социальной защиты, органов судебной системы. То есть это люди, которые могут оказать квалифицированную юридическую помощь именно. Ӕххуысы фӕдыл бацӕуӕн ис цӕрджыты 12 категорийӕн, се хсӕн ӕххуысцух бинонтӕ, фыццаг ӕмӕ дыккаг къорды инвалидтӕ, сидзӕр сывӕллӕттӕ кӕнӕ, зӕгъӕм, ӕнӕнхъӕлӕджы цауты хъыгдӕр чи баййӕфта, уыдон. Мы прекрасно понимаем, что зачастую вот эти юридические услуги, они бывают неподъемными для семейных бюджетов. Поэтому вот основной задачей созданного учреждения, которое является нашим подведомственным учреждением, это Государственное юридическое бюро, является оказание бесплатных юридических услуг именно для социально незащищенных граждан населения. Регионты юридикон бюротӕ апарахат кӕныны уынаффӕ рахаста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Субъектты ӕхсӕн проекты фарс рахӕцыдысты Цӕгат Ирыстоны. Ныр цӕрджыты бон уыдзӕн исын лӕвар юридикон ӕххуыс. Консультацийы хуызы ӕмбӕлгӕ информаци райсын сӕ бон уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы Осипенкойы номыл уынджы ӕртыккӕгӕм хӕдзары. Уымӕй уӕлдай ма барадон ӕххуыс райсӕн уыдзӕн сӕрмагонд номырмӕ бадзургӕ. Ныртӕккӕ йӕ уынут уӕ экраныл. 53, 65, 66. Гӕззаты Зӕринӕ, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ.